Maniitsumi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangeqqipparput. Umereernermi Aqissiap Maniitsuminngaanneersup tungujortunik kiateqartup Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersup unamminerat pissanganassaqisoq maannakkut aallartippoq. Muminnermi Aqissiaq siuaqqavoq pingasoraarluni, Nagdlunguarmiut marloraartut. Nagdlunguaq siuartuullattaareersoq. Aqissiaq mumiliinnermi siuarnikuuvoq René Eriksen Petersen. Maannakkut arsaarneqarpoq. Peter Leibhartip pingaartiulluni arsaq anisinnagu attorsimavaa. Taamaattumik Aqissiaq aallartissanngortinneqarluni. Pissanganarpoq Allan Hall qanoq arlaat piareersarluarsimanerup tiginersoq qasulernermi aamma kukkullattaarnerit. Suu. Takkuttarmata. Tassami futsalimi nalunaaqutaq uneqattaartarmat pingaartumik minutsit tallimat kingulliit ingerlalerpata takujumaarparput qanoq inissisimasoqarumaarnersoq. Siusinnerusukkut malinniunnianngippoq. Suu. Periarfissarsiortuaraluarpoq Aqissiarmiut arsartuisa ilaat Jørgen Peter Petersen. Målimiittuata tunillualaavikkaluaramiuk John Carl Lyberth ajunngivissumik arpatassiigaluarpoq. Aamma oqilaqaaq. Tassa taannaavoq Aqissiani utoqqaanersaat Jørgen Peter Petersen. Aap. Paarlaasimagakkineq. Aap. Naatallu. Ukioq manna 35-ilussaaq. Niklas Johansen isertitseqqippoq. Hattrickerpoq Nagdlunguarmiuni, Nagdlunguup isertitaa tamarmik Niklas Johansenimit isertinneqarput. Assorujussuaq isimmitsillaqqittarami. Sakkortuujussuarmik isimmittaramiuk. Taamaasillutik tamarmik pingasoraarput. Michael Møller. Arsaq eqqunngitsuulaaramiuk Lars-Erik Reimer. Arsap itersaarnerani Lars-Erik Møller, Lars-Erik Reimer. Aajuna. Naagga. Sisaarnermini. Siaarnermini tukeramiuk. Suu. Tassa arsap siulliuniuffiginerani una pivoq sisoorami. Pisut sukkasarnermik taamatut. Takanna Lars-Erik Reimer. Akueqqippoq kisiannili isialaarluni. Kisianni soorlu isersimaannarniarpasittoq. Imaluunniit aniartorpoq. Anersaartulaariarluni isertassaginnarsuaq. Unattaaq taama uteriitsigisoq. Unamminermi taama naligiiffiutigisumik silataani issiaannarusunnaviannginnami. Ilumut. Maniitsup timersortarfia kiattorujussuanngorpoq maannakkut malunnarsuuq. Assigiappoq. Nathan Møller siumarpariarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Niklas Johansen maannakkut periarfissarsiorpoq. Peter Leibhardt. Aluminik arsaq unitseriassallugu. Aluminik kivissimavallaartuulaannguatsiaramiuk Niklas Johansenip. Ilaatigut taakkuunerpajaarami isersimasut Nagdlunguami aamma malunniuteqalaarsinnaagami. Pingaartumik immaqa sivitsornerulaarpat. Aap. Aamma pissanganarpoq Aqissiarmiut arsartuit arlallit inuusuttuaraapput. Unammineq sakkortooq naligiiffiusoq. Naajartornerani eqqarsartaatsikkut qanoq inissisimaffigitissaneraat, inissisimaffigissaneraat. Pissanganarpoq. Jan Eriksen Petersen. Periarfissarsiorpoq. Isikkanik illugit isimmitsissutigisinnaasaramiuk. Akuttupput taama illuginnik isimmitsillaqqittigisartut. Timi atorneqangaatsiarpoq uani unamminermi, timikkut sermissaannerit aammalu arsap nalorninalaartumik inissinnerani siulliuniuttarnerit. Salik Larsen aappassaa isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Målillu uniorlugit. Niaqquminik napparsimaannaramiuk. Måli napasoq eqquinnarlugu Aqissiarmiut isertitsingajalluinnaqqissaarput. Jakob Naagga, Jaakunngilaq. Maannakkut Nagdlunguarmiuni isersimaqataasut assamminik attuunermera nalornisigineqalaaleraluarpoq, kisianni tassa Nuka Amattannerup assamminik attornerusaaqqissaarlugu niaqquminik natermiitinniarsuaramiuk. Aamma målimi saavaniikkami, målip saarpiannguani arsaq annaasaqarneq isertitsiffigineqarnermut kinguneqariataarsinnaasarami. Niklas Johansen, Aqissiaq Gabrielsenimut, Max Filemonsen. Maxip kingulliulluni arsaq attorsimavaa anisinnagu. Kikkik Dahl arsamik aallartitsivoq, muminnissaq sioqqullugu Kikkik arsarluaqaaq. Minutsit 15 kingulliit maanna aallartilersut, ingerlanerani qanoq ingerlajumaarnersoq takussallugu pissanganarpoq. Kisianni akisussaaffimmik tigusilluaqattaarpoq. Nagdlunguarmiuni Niklas Johansen maannamut pingasoqartuusoq. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Iserteriarpaa. Maannali Nuka Amattannerup kingulliulluni attorlugu arsaq anisimmagu. Maannakkut teqeqquaniit Aqissiaq aallartitsissaaq. Minutsit tallimat siulliit ingerlareekatannerani Nikki Petersenip isertingajalluinnaqqissaarpaa. Minutsit arpaannaq ingerlapput. Aputsiaq Petersen siuaqataatsiarsinnarluni maannakkut målip eqqaanut inisseqqereerpoq. Måli toqqarsuaraluarpai Nikki Petersenip. Lars Reimer maannakkut iseqqippoq. Målmand avalsimaarneq iluatseriarunaraluaramiuk taamaalilluni. Finn Eriksen Petersen. Lars Reimer. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Torbjørn Hartsenillu arsaq akimmisikkaa. Aqissiarmiut sinaaniit aallartittussanngorpaat. Ivan Christiansen. Naamik, iliminut Kaalaaq Pavia Lyberthimut aallartassanngortiinnarpaa. Arsamik isimmitsillaqqissut arlaqarput. Sakkortungaatsiartorsuarmik måli qanillivinngikkaluarlugit isertitseriarnerat uani unamminermi takullattaavugut. Taama. Arsaq Reimer. Iluatsinnerikkami iluatsinnagu. Aamma ilinnut utoqqatserfigivai. Kisianni aamma tassa arsaattartutut uninngammersornikuugami. Taanna aamma soorunami aallarteqqinniarnermi malitseqarsinnaavoq. Nathan Møller. Isertitseriarnialersoq arsap siulliuniuffiginerani isertakulaassavarput. Lars Erikkut Aputsiaq Petersenilu aporamik. Taamaattumik teqeqquaninngaanniit Aqissiaq aallartitsissaaq, Aputsiaq Petersen suli takanna nalavoq aanngalunnguatsiarluni. Iserteriakkap asseriarniarnerani Lars Erik Reimerilu aporamik. Minutsit arfineq-marluk siulliit ingerlaleriikatapput. Uku unammisut naammassippata nalunaaqutaq qulingiluanut IT-79 Nuuk aamma I-69 Ilulissat unammissapput. Uku unammisuusut puljaqataat. Aputsiaq Petersen. Aanngaluarluni takanna massaqqaarpoq. Lars Erik ilungersornera paasinartorujussuuvoq isimmitsereerluni aamma målmandimut maattorneqaraa. René Eriksen Petersen, Niklas Johansen. Niklas Johansen uani unamminermi isertitani sisammigaluinnaqqissaarpai. Aamma ajunngivissumik arpatassinneqarami. Suu, Lars Erik torrallaavikkami. Eriksen Petersen. Peter Leibart. Aamma tassa Qasujaassutsip malunniutileriartorfissaa tikikkiartunnguatsiarparput. Suu, tassa aalajangiisussarujussuuvoq taanna. Tamarmik pingasoqarput naligeeqqaat. Nagdlunguaq 1-0-imut, 2-1-imut siuarnikuuvoq. Aqissiaq 3-2-mut siuareersoq. Niklas Johansenip pingajussaa isertitsineratigut. Una frisparkitut naatsorsuunneqarpoq. Nunaroornermi frispark siulleq. Aajuna. Sukkasuumik arpalluni aggersoq oqalutsinnguatsiaramiuk. Suu. Aamma mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqalinnguatsiarpoq. Niklas Johansen takanna dommeriusoq oqaloqatigivaa. Hans Miki Geisler. Dommerioqatigivaalu Joshua Poulsen. Hans Miki. Ammassalimmik timersoqatigiiffik Ammassak suleqataaffigereerlugu kitaani pigami maannakkut tassa dommerinik suleqataavoq. Lars Reimer. Periarfissarsiorpoq. Naalakkersuisoqatigiitillugilumi. Nagdlunguaq sisamaraartippaa. Sakkortoqisumik isimmikkamiuk. Målimiittuusumut iliuuseqarfigiuminaappoq taanna. Larseriup ilisarnaatini takuterup. Suu. Kuja. Saamiannaq ilissiilluaraangami sakkortoorujussuarmik isimmitsisarami. Arsaq Nagdlunguarmiunit anisinneqareersoq kisianni kia kingulliulluni attorsimassavaa. Aap dommeri tikkuarpoq. Erseqqissumik tikkuartoqanngikkaangat misilittagartuut sunniiniapallattaramik. Suu, arsaq tigusinnarlugu. Minutsit 11 maanna sinnerupput. Unamminermi pisoqarfioqisumi. Mianersoqqussutit marluk. Peter Leibhardtip arsaq iluatsinngikkaa, Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Kikki Dahl suli arsarluartuarsinnarpoq. Uminnissaq sioqqullugu arsaannermi Nagdlunguarmiuni Niklas Johansen assut pingaarutilittut inissisimavoq assersuinermi, taavalu aamma saassussinermi isertitaat taakku pingasut, kisianni aamma tunioraanneranni ilagiit sunniutilerujussuulluni. Salik Larsenip arsaq toorluaannarallarpaa. Inuusuttuarartai isersimaannarput utoqqaanerusut anisut. Aamma qasujaassutsimiut inissisimalluarpasippoq, qasunerani malunnartoqanngilaq suli. Tassa taanna. Kikki Dahl normoorpa. Arsaq pineqarsimasoq dommeri naliliivoq. Arsamik siulliuniutsigaatsiaramik. Paarlatsissamaatinik paarsisuusoq. Qaasertalinnguatsiarpaa arsaq annerusumik pineqarsimanngitsoq, kisianni aamma Jorsua saarpiannguani nikoqqavoq. Ukiorpassuarni arsaannermi malinnaasut misilittagaqarluartoq. Takkaak sukataarrassuarput. Tamanna sukataallaqqeqaat. Minutsit quliinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aqissiaq 3-2-mut siuarsimaleraluarnikuuvoq. Max Filemonsen. Periarfissarsiorniartoq Aqissiarmiunit arsaarneqarpoq. Maxi aamma ukioqqortorujussuanngikkaluarluni unamminermi pingaarutilinni arlalinnik peqataasareerami Nagdlunguarmiut nummer 13-imik kiatsilik. Suli ukioqqortusingaarani misilittagalittut immaqa kiisa taaneqarsinnaalerpoq. Taamaattuinnaq. Nicky Petersen tassanngaanniit misilissinnaavaa. Aamma suli taamaasiorniannguatsiarunaraluarpoq. Una Nathan Møllerip arsaasseriarnera frisparkit nalerneqarpoq. Tamarmik ataasiarlutik frisparkertitsereerput. Numereernermi arsaanneranni. Niklas Johansen. Periarfissarsiorpoq. Inissinngitsuulaaqattaarpasikkamiuk isimminniarlugu. Kisianni una qeqqanooriagaa Aqissiarmiut arsartuisa ilaata Nicky Petersenip anisimmagu. Nallunnguaq teqeqquaniit aallartitsissaaq Lars-Erik Reimer takanna piareerpoq. Aamma sinnilluataartorujussuugaa Nathan Møllerip asserpaa. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut, suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq, Nallunnguaq siuaqattaareersoq. Aqissiaq siuarsimaleraluarnikuuvoq. Arsaq. Aqissiarmiut maannakkut tunioraallugu periarfissarsiornialerput. Kikkitaali uani unamminermi isersimaannangajavippoq. Suu. Qasulernerani suli malunnartoqarani. Malunnanngisaanngikkuni. Minutsit arfineq-marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorniarpoq, Aqissiarmiut siulliuffigivaat. Arsaq timimik illersortuaannaramiuk. Timi atorneqangaatsiarpoq uani unamminermi. Arsap siulliuniuffiginerani imaluunniit arsaarsinnaveersaarluni arsap asserniarnerani. Jakob Weber arpatassinneqaraluarpoq. Numerinngilaali. Ippigisaqalerpoq uffernartumik. Aap, tusialluni aneqqammivoq Kikkitai. Aamma ussernartorsiornassagami arsarluartup isersimatiinnarnissaa, kisianni aamma minutsit ataaseq marlunnguilluunniit isumalerujussuusinnaapput unamminerup naligiiffioqisup naalernerani sunniuteqaqataaginnavilluni iseqqinnissamut. Taama. Taakku inuusuttuarartaa marluk isersimanangajavippoq Ivaanikkut Kikkillu. Isiginnaartut aliikkusersorneqarluarput assut. Nicky Petersen. Kamaviannguaq arsaq unammissutigisaqattaartarpaat. Niklas Johansen. Minutsit tallimaannanngulerput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Uani unamminermi pointinnannissaq ukununnga unammisuusunut pingaaruteqaqaaq. Naluarpummi suli IT-79 ukioq manna qanoq sakkortutiginersoq. I-69 suli aamma takunngilarput. Kisianni anguniunnermi Nallunnguaq I-69-imut ajugaanikuuvoq. IT-79 aamma tassa finale angusareernikuugamigit aamma. Aap. Pissanganartorujussuupput qanoq ingerlanissaa ukioq manna. Uani puljemi uku unammisut pissanganeqattaarniannguatsiarput. Suu. Ullut tulliit qilanaarnarseriaannarput uku suli naammassinngikkaluartut. Aap. Takanna. Inuusuttuarartaat. Seeqquminik ippigisaqalaalerpasippoq. Naluara ullumi siaartoorsimanersoq imaluunniit arlaatigut pisimanersoq. Kisianni Tusiap kisianni nammineq suli pisussinnaalluni imatut annerujussuaq pasinngikkaluarpoq kisianni assoroornikooqaaq unamminerup tamaanga killinnerani inersimasut unammersuarneranni aatsaat 16-inik ukiulik. Timikkut malugisimissaguniuk taanna tupinnanngilaq. Taamaappoq. René Eriksen Petersen. Peter Leibartimut. Aqissiarmiunit arsaq anisinneqarmat sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsivoq. Niklas Johansen aasiit måli toqqartuarluit isinnitsilluataavikkaluarpoq. John Carl Lyberth assiilluarluni aamma. Nathan Møller periarfissarsiorniarnermini arsaq sinaanut anisereerlugu taaka paarlaasarfimmut ingerlaannaq taarsertikkiartupallappoq. Soorlumi malugillattaaleraat assoroorsimaneq uani unamminermi naligiiffioqisumi. René Eriksen Petersen. Arsaq sinaanut anisinneqartoq. Nagdlunguaq arsamik aallartitsivoq. Minutsit pingasut amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Målit toqqarluaraluaqaajaasiit Niklas Johansenip aamma sakkortoqisumik Lars-Erik Reimer misiligaluarpoq. Tupinnanngitsumik Niklas Johansen inersimasuni nunanut allanut unammisartunut peqataasarpoq. Team timeout Aqissiarmiunit piumasarineqarpoq. Sulimi annerusitaavaat nalunaaqutaq unitsinneqartussaassaaq suli ammut ingerlarusaarami. Sekunderpaaluit nalunaaqutaq ingerlareerlugu aatsaat unitsinneqarpoq. Dommeri takanna qaaqquai. Nerrivimmi takutilligisuusup qaaqquai taava sekundit qassit nalunaaqutaq uninngagallartussaassanersoq ilisimatitsissutigineqassaaq. Aamma sekundit tallimat missiliorlugilluunniit nalunaaqutaq aallartinneqarani uninngaqqaalaartussaassaaq. Futsalimi sekundit tallimat isumaqarujussuariaannaapput. Tassa taama aamma malugivara ullumi kampi siulleq soorlu nalunaaqutaq ingerlatiinnartuaraat. Sangukkiartussavaat. Aap. Unammineq ingerlaqqippoq. Kakkaak arsaq nalorninalaartumullu pisoq siulliunuussuataartarput, aamma taannaqa nalunaaqutaq aallartinniaasaalerpaat, ingerlaqqilerpoq. Una takussavarput frisparkimik, aap, frisparkimik naleqartinneqarpoq. Umereernermi Aqissiap frisparkertitsinerisa aappaat. Unammineq sakkortooruttortoq. Frisparkit ikipput. Suu, tassa aamma ilaatigut sakkaatiginngitsoorpasittaralukkit. Kikki Dahl isersimaqqilerpoq. Tusialluni aniartoreerluni piareeqqeriikkatassimavoq, tassami minutsit aappaa affaq taamaallaat amigaataavoq unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Peter Leibach isertitseriarnissaminut periarfissarsitinneqarlualaavikkaluarpoq. Tassa torrallaasarpoq Nagdlunguarmiut taamatut qulaatigut tunniussisarnermikkut ulorianarluinnartumik kinguneqartitsisut. Suli naligiinnissaq Aqissiap angumerisinnaavaa. Aamma minutsit ataatsip iluani qanorluunniit futsalimi pisoqarsinnaavoq. Kisianni Nagdlunguaq isertitseqqissappat Aqissiamut ajornakusoortorujussuanngussalluni. Sekundit ingerlanissaat soqutiginerulinnguatsiarlugu. Tassa. Nusukkamiuk tunuaninngaanniit. Nusukkamiuk aamma ersarippoq. Suu. Frisparkertitsinerit pingajuat Aqissiap tungaaniit aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tamaviaaqigami. Sekundit 57 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Niklas Johansen isertitseriarsinnaavoq aamma Lars-Erik Reiner. Suli angummattoqarsinnaavoq, kisianni Nagdlunguaq isertitsissaguni pointinnannissani qulakkiipajaartussaassallugu. Peter Leibach isertitsinngilluinnaqqissaarpoq. Nassilualaavip målmandip. Suu. Ulapilaavissoqaaq. Taamaappoq. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq sekundit 40-innanngarneranni. Sekundit 32. Nicky Petersenimut tunniuteriarneqarpoq iluatsinneqanngitsoq. Sekundit ingerlaqqilerput, Lars-Erik Reimer. Tamaviaaqaaraasiit teqeqquaniit Nagdlunguaq aallartitsissaaq, sekundit 15-iinnanngorput. Pointit soorlu uku marluk Nagdlunguup pissarsiarilerai. Kisianni tamaviaarujussuaqqaarluni. Tamanna tikinneqassagunarpoq. Sekundit marluinnanngorput. Tassalu unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq unamminermi aliikkusersuiffiulluaqisumi Ajoraavoq. Pointit pingaaruteqaqisut pissarsiaralugit. Kisianni aamma Aqissiaq uani unamminermi nikititsilluataaqaaq. Taama tamaviaarnikuutigisut sinilluassagunaqaat. Suu. Arsarluarnerpaamik peqqaasoqartussaassaaq. Uku unammisut tassa piareerput kingulliullutik nalunaaqutaq qulingiluanut aallartissapput IT-79 Nuumminngaanneersoq aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Illunnguamiit arsarluarnerpaamik toqqaasoqassappat periarfissat ilagilluarpaat Niklas Johansen. Kisianni aamma Suu, iligiittut ilungersoqatigiikkamik. Aap, Niklas Johansen. Inissaminiippoq aamma taanna. Suu. Taamaasillutik tassa ullumikkut unamminerit pingajuat malinnaaffigereerparput. Nagdlunguaq sisamaqarluni ajoraavoq. Aqissiaq akiuulluaqisoq. Pingasaqarluni ajorsaqqalaartoq. Kisianni unamminerit tulliuttut takutikkumaarpaat uani puljeminngaanniit kikkut semifinalimut annguttuujumaarnersut. Unammisut tullii piareereriarpata maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangeqqissavarput, maanngaanniit napigereerlalaarpugut.